السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. معكم قناة أم يقين غليزان، مرحبا بالجميع، إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم نزيدو نكملوا مع 5e année primaire vocabulaire page 60 ونديروا la lecture، النص القراءة تاع les sauveteurs page 61. Donc قعدوا معايا ما تروحوش بعيد. Alors vocabulaire عندنا les noms composés. Les noms composés يعني كلمات مركبة. غادي نفهموا مع بعض واش معناتها الكلمات المركبة ونشوفوا مع بعض التلخيص تاعي وطبعا نرجعوا للتمارين تاع الكتاب. Donc les noms composés. Un nom composé peut être formé de deux mots, de deux noms. هذا le mot composé, le nom composé، الاسم المركب ينجم يكون فيه اسمين او اكثر حتى ل 3 وينجموا يكونوا deux noms، ولا un nom et un adjectif، اسم وصفه، ولا un nom et un verbe، اسم وفعل. D'accord. Dans la plupart des noms composés, les mots sont reliés، هاد les mots اللي راهم مركبين كيفاش نربطهم؟ Par des traits d'union. Trait d'union يعني كيما هذا مطه بيناتهم تعطيني اسم واحد، ولا ils sont reliés aussi par des prépositions اللي هما à accent ولا de. Donc نعطي exemple على trait d'union: un avant-centre. Un avant-centre اللي حاجه مبلاسيه في l'avant وفي le centre. L'avant يعني قدام وال centre في الوسط، هذه نقولوا لها un avant-centre. هذه كاع كلمه واحده بصح نعيطوا لها un nom composé parce que عندها معنى واحد اللي هو تاع كلمه واحده، بصح هي مركبه من كلمتين اللي هو avant وال centre، un avant-centre. صح، نعطيكم مثال على ال à و de: une table à repasser، table اللي نحدو فيها، طابله اللي نحدو فيها نقولوا لها une table à repasser. هنايا عندي اسم وعندي فعل. هذه une table à repasser كاع كلمه واحده تعني لي كلمه واحده اللي هي الطاوله اللي تاع اللي نحدو فيها، يعني ماشي زوج كلمات، يعني ال table وحدها و repasser وحدها. Non, une table à repasser كاع اسم واحد بصح اسم مركب من اسم وفعل. وشاهو اللي يربط بيناتهم؟ اللي هو à accent. Une table de cuisine, une table de cuisine, très bien. ولا par exemple une machine à laver, la machine à laver اللي نغسلو فيها الحوايج، هذاك تاني اسم مركب. Très bien. Donc نعاودو نرجعو الاسم المركب، le nom composé يكون فيه deux noms ولا un nom et un adjectif ولا un nom et un verbe. كيفاش نربط بيناتهم؟ نربط بيناتهم بال trait d'union هذا المطه، ولا نربط بيناتهم بال préposition à accent ولا de. نروحو نشوفو الكتاب والتمارين تاعو. Donc ها هو: les noms composés sont formés avec des prépositions à accent, de ولا un trait d'union اللي هو المطه هذه الصغيره. صح، هذا المثال ما نقراوهش parce que تعطيكم الاستاذ ولا الاستاذه تاع الفرنسيه، يعطيكم مثال من عنده شخصي تاعو يكتبه في السبوره وتخدموا عليه. Très bien. Écris les noms composés qui correspondent aux images. هذه c'est quoi؟ تعرفوها كاع، c'est une machine à laver. D'accord. انا غادي نربط. D'accord. هذه واش؟ Machine à laver فيها زوج كلمات، فيها اسم وفعل، un nom et un verbe، ويربط بيناتهم à accent، بصح المعنى كاع هو واحد اللي هي هاد الاله. Très bien. هذه واش؟ بطاطا، كلمه واحده بصح اسمها في الفرنسي مركب باش؟ Une pomme de terre, une pomme de terre هذا اسمها. هنايا c'est quoi؟ هذه la salle de bain, donc salle de bain فيها تاني اسم مركب، salle de bain. Très bien. Lis le texte puis recopie les noms composés sur l'ardoise. Dans le train, on prend le repas dans le wagon-restaurant. Quand on voyage le soir, on dort dans le wagon-lit. عندي هنايا wagon restaurant، هذا اسم، c'est un nom composé relié par un trait d'union مطة. وعندنا le wagon lit, c'est un nom composé relié par deux mots reliés par un trait d'union. نروحوا نشوفوا exercice 4. Exercice 4: avec ta ou ton camarade, forme des noms composés puis dessine les objets que tu trouves dans ta classe. صح. Donc dessin، انا الرسم ما نرسمش، تعرفوني بلي ما نعرفش نرسم. Donc on va former les noms composés. عندي porte, nez, taille. Porte هو الباب، بصح عندنا تاني le verbe porter. D'accord. Porter حاجه ترفد. Ça y est. Nez الانف، taille حاجه taille اللي تسقم كيما نقولوا، monnaie الدراهم، crayon القلم، cache حاجه اللي تخزن. En, c'est une préposition. Ciel, السماء. Casse تكسر. Midi نصف النهار. Arc اللي هو كل القوس. Mouton اللي هو الخروف. Croûte et après دوك نشوف لكم كلمة croûte. Alors croûte اللي هي normalement القشره، بصح تاني نقولوا الطبقة الخارجيه. كي نسمعوا كل كلمة وحدها ما تعطيناش، كاين معنى، بصح شيء الحية اللي نعرفها سموها هكا، بصح كي نركبهم مع بعض يعطيني معنى احسن. Porte-monnaie، porte-monnaie هذا الاسم الاول. Porte-monnaie هو اللي يرفد لي الدراهم. Cache-nez، cache-nez هو ال cache-nez هذاك اللي نحطوه على رقبتنا في الشتاء. Taille-crayon المبرات، taille-crayon. Arc en ciel، arc en ciel اللي هو قوس قزح. Casse-croûte، من نكون جيعان ناكل casse-croûte، كما نقولوا حنا كاس كروط. Après-midi، après-midi بعد في المساء. D'accord، بقات لنا غير mouton اللي normalement راهي وحدها. نعاودو: porte-monnaie، taille-crayon، cache-nez، arc en ciel، casse-croûte et après-midi. Voilà، كملنا مع la page 60، نروحو la page 61 اللي هي le texte Les sauveteurs. Alors, on va commencer par la lecture du texte Les sauveteurs، المنقذون. Ça y est. Après un tremblement de terre، بعد الزلزال. Il faut donc un tremblement de terre, c'est un nom composé. Un tremblement de terre, c'est un nom composé. اسم مركب. Après un tremblement de terre, il faut faire vite pour sauver les victimes. لازم الإسراع باش نلقاو الضحايا. Les soldats الجنود، les pompiers رجال الحماية المدنية، les infirmiers الممرضون et les médecins والأطباء sont les sauveteurs، هما المنقذون. Ils organisent les secours، هما اللي يوجدوا كاع كيفاش يوجدوا الإسعاف، إسعافات. Les infirmiers soignent les blessés، الممرضون يداوون الجرحى sous des tentes، تحت الخيمات. Les pompiers cassent les murs avec un marteau-piqueur et une scie à métaux. رجال الحماية المدنية يكسروا الحيط، الحيوط يعني، avec un marteau-piqueur. Marteau-piqueur هو هذا، وهذه scie à métaux. هذا marteau-piqueur وهذا scie à métaux. Très bien، نكملوا. Les pompiers ont des chiens secouristes. رجال الحماية المدنية عندهم كلاب منقذة. Ils passent partout. هاد الكلاب، ils avec S اللي هي les chiens secouristes. Ils passent partout. تفوت في كل مكان. Ils sont entraînés pour trouver les blessés. Ils sont entraînés هي مدربة على إيجاد الجرحى. Coincés sous les ruines. يعني اللي حاصلين تحت الركام. Très bien. نعاود نقرا غير بشوية باش تكون تقراو مورايا. Après un tremblement de terre, il faut faire vite pour sauver les victimes. Les soldats, les pompiers, les infirmiers et les médecins sont les sauveteurs. Ils organisent, هنا la liaison S avec O, ils organisent les secours. Les infirmiers soignent les blessés sous des tentes. Les pompiers cassent les murs avec un marteau-piqueur et une scie à métaux. هنا تاني هذا marteau-piqueur c'est un nom composé. Une scie à métaux c'est un nom composé. هذا راه مربوط ب trait d'union وهذا بال A accent. Les pompiers ont des chiens secouristes. Ils passent partout. Ils sont entraînés pour trouver les blessés coincés sous les ruines. Très bien. ها هي l'image راها تبين لنا كاع هادو c'est les sauveteurs، les infirmiers، le médecin، les pompiers، les soldats، وهادو c'est les ruines، هذا le chien secouriste. هنا راه le pompier يخدم بال scie à métaux، بال marteau-piqueur، وهذا c'est le blessé، هادي c'est l'ambulance. Très bien، نروحو نشوفو les questions مع lis le texte، de quel événement s'agit-il؟ قال لك اقرا النص وقول لي واش هو هاد l'événement، هاد الظاهره واش هو. De la visite aux pompiers، du tremblement de terre. هو tremblement de terre, d'accord. L'événement, c'est un tremblement de terre اللي هو الزلزال, اللي هو le séisme. عقلوا عليه, tremblement de terre ولا le séisme. Avec ta ou ton camarade, relis le texte, réponds aux questions. قال لك عاود اقرا النص وجاوب على الأسئلة. Comment appelle-t-on les personnes qui sauvent les victimes؟ Qui sont-ils؟ قال لك كيفاش نعيطوا للناس اللي تنقذ الضحايا وشكون هما؟ Donc les soldats, les pompiers, les infirmiers et les médecins sont les sauveteurs. Donc les personnes qui sauvent les victimes, on les appelle les sauveteurs. ولا on appelle les personnes qui sauvent les victimes des sauveteurs. Des sauveteurs. Qui sont-ils؟ شكون هما؟ Ce sont les médecins. Ils sont les deux points, les soldats, les pompiers, les infirmiers et les médecins. نعاود, les personnes qui sauvent les victimes, on les appelle, ولا on appelle les personnes qui sauvent les victimes les sauveteurs. Ils sont, qui sont-ils؟ Ils sont les soldats, les pompiers, les infirmiers, les médecins. هادو هما les sauveteurs, المنقذين. نعاودو, qu'organise-t-il؟ Que fait chacun d'eux؟ قال لك qu'organise-t-il؟ Il organise. ها هو le sujet تاعي, ها هو le verbe, il organise. نروح le texte تاعي, ها هي là, il organise les secours. Il organise les secours, très bien. قال لك que fait chacun d'eux؟ واش يدير كل واحد منهم؟ Les infirmiers soignent les blessés. هذا واش يديروا les infirmiers. Les infirmiers soignent les blessés. نزيد, les pompiers cassent les murs. Les pompiers cassent les murs. نزيد, les pompiers, ça y est, و les chiens secouristes trouvent les, donc les sauveteurs اللي راهم حاطين هنا واش يديروا؟ دايرين غير les infirmiers soignent les blessés ودايرين les pompiers cassent les murs avec un marteau piqueur et une scie à métaux. هذا هو واش يدير كل واحد منهم. صح, نروحو نزيدو نكملو. Trouve les mots du texte qui correspondent aux images. À quoi servent ces outils؟ هذا marteau piqueur وهذا scie à métaux. Marteau piqueur, scie à métaux. هنا واش قالوا لنا؟ قالوا لنا les pompiers cassent les murs avec un marteau piqueur et une scie à métaux. Donc نقولوا avec un marteau piqueur et une scie à métaux, les pompiers cassent les murs. Les pompiers cassent les murs. صح. Quel est l'animal cité dans le texte؟ L'animal, واش هو الحيوان اللي هضروا عليه في النص؟ اللي هو le chien secouriste, الكلاب المنقذة، ماشي un chien وخلاص, un chien secouriste. Pourquoi utilise-t-on cet animal؟ Pourquoi؟ لماذا؟ Pourquoi؟ نصيبو parce que ولا car ولا حاجة واحدة أخرى. Donc هنا les pompiers ont des chiens secouristes, ils passent partout. Ils passent partout. قال لك هاد les chiens secouristes يفوتوا في كل مكان. Donc pourquoi les pompiers utilisent les chiens secouristes؟ Parce qu'ils passent partout. Parce qu'ils passent partout. Parce que هي لأن. Parce qu'ils passent partout. نزيدو. À quoi est-il entraîné؟ À quoi est-il entraîné؟ شكون هو؟ C'est le chien secouriste. À quoi est-il entraîné؟ على ماذا مدرب؟ Ils sont entraînés pour trouver les blessés coincés sous les ruines. À quoi est-il entraîné؟ Est-il entraîné؟ نقول il est entraîné pour trouver les blessés. ولا هضرت على les chiens, ils sont entraînés pour trouver les blessés coincés sous les ruines. Très bien. Donne un autre titre au texte. قال لك اعطي عنوان اخر للنص. هما عطاوني les sauveteurs, نجمو نديرو les secouristes, المنقذون تاني, les secouristes. Voilà. Alors, رانا كملنا la page 60 et 61, vocabulaire et la compréhension de l'écrit. Donc, si vous avez aimé la vidéo, إن شاء الله, partagez, likez et abonnez. ونقول لكم تبقاو على خير والله يعطيكم الصحة.